Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe mengucap puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dan tamseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim, takrim dan kemuliaan lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée ban bandum. Lôn tuan hadir keunoe bak malam nyoe seubeuna jih karena peue nyang talakukan, keugiatan nyang geutanyoe peugét nyoe karena lôn rasa peunteng, peunteng untuk hadir. Karena berkaitan dengan ilmu, berkaitan dengan agama, berkaitan dengan kehidupan dunia dan akhirat. Droeneuh pih hadir keunoe, neuduek hinoe karena merasa peunteng. Karena tateupeue acara nyang tanyoe peugét nyoe peunteng. Seandai jih hana peunteng, hana tapeugét acara, hana tahadiri. Cuma pakon keu jeuet peunteng? Peue sabab peunteng? Nyoe mungken maséng-maséng ka tateupeue lam pikeran droe teuh maséng-maséng. Boleh jadi berbeda kepentingan, boleh jadi sama kepentingan sehingga hadir. Siapa pun yang merasa hana peunteng, pasti hana hadir. Pakon hana hadir? Ya ubé buet karena hana geurasa peunteng. Cuma alasan hana geupeugah sagai. Alasan hék that lôn jak u blang bunoe uroe, alasan riak sakét, alasan macam-macam dum, hana mangat badan. Alasan singoh peureulée bawai jak keureuja, nyan cukup jai alasan. Nyang beutôi alasan, nyang jujur alasan, peugah aju mantong, hana peunteng. Hana lôn rasa nyan peunteng. Nyan ka jujur, nyang laén le sulet. Nyang meunan? Oh. Pakon memang geutanyoe manusia nyoe selalu tatinggalkan sesuatu nyang kureueng galak untuk talakukan nyang leubeh galak. Geutanyoe tatinggalkan nyang rasa kureueng peunteng untuk talakukan peue nyang meurasa leubeh peunteng. Peurasaan peunteng ngon hana peunteng nyan teugantung beutôi ngon salah, teugantung iéleumé. Karena le that manusia mementingkan sesuatu yang tidak penting dan menyepelekan sesuatu yang penting. Nyan biasa manusia. Karena hanseb iéleumé, hanseb keuinsafan, hanseb keusadaran. Pakon rugoe udeb nyoe, pakon gagal udeb nyoe, jangankan akhirat, donya mantong gagal, karena terlalu sibuk dengan sesuatu yang tidak penting, habéh teunaga, terkuras pikiran, terkuras harta kepada hal yang penting, maka tertinggal yang penting. Maka Nabi neupeuingat. Neupeuingat lam saboh hadis, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Seujroh-jroh Islam manusia adalah meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Manusia yang penting adalah manusia yang mementingkan yang penting. Kapan jadi orang penting? Di saat geutanyoe menjadi orang yang selalu mementingkan yang penting. Pakon jeuet keu ureuëng reundahan dan hina? Memang geutanyoe hobi keureundahan dan nyang hina. Peunteng keu nyang hina. Keu jeuet taeu teuk, ureuëng pungo berbeda galak ngon ureuëng waras, ya. Ya, ureuëng pungo, ya. Nyang galak lhon-lhon keudroe geujak bak jalan. Ha, galak hana manoe. Pakon? Mungken nyan nyang cukup peunteng, nyan keuh bék manoe. Hana manoe. Ha, carupah keu manoe nyang geutrom tu. Ha, karena han sép akai geuh nyan untuk geuturi teuh nyang leubeh peunteng. Ha. Maka keugiatan nyang tanyoe peubuet malam nyoe, seubeuna jih lagée tapeugah bunoe, lôn hadir, droeneuh hadir karena meuanggab peunteng. Meunyoe hana anggab peunteng, boh peue urosan. Peue urosan abéh ban moto, pat peuseutôt rauh bak jalan. Teungoh malam droeneuh ka trok neuwoe rumoh, ilôn gohlom trok jiôh sabab. Ya? Ha, ladôm na nyang meukarat woe lom. Pike lôn lé hana lôn woe. Woe cit, lôn woe leubeh jiôh lom. Jak leubeh jiôh, woe leubeh jiôh. Oh, teuingat u rumoh, ai lôn na di rumoh lôn. Bèk pike lam bak sikée lôn. Na di rumoh. Ma uroe nyoe ka taduek inoe ka tamupakat. Karena nyoe taanggab peunteng. Pakon keu jeuet peunteng? Pertama, ilée phon salah satu yang penting aktivitas nyang geutanyoe lakukan ata nyoe berkaitan dengan ilmu. Rasulullah neuutus keunoe dunia untuk dua boh hal yang penting. Sehingga sibuk Jibrail, neutugaskan lé Allah Jibrail, neuutus manusia yang paling sempurna untuk dua hal. Pertama, ilmu, yang kedua, mengamalkan ilmu. Dua boh hal yang terpenting yang neutugaskan lé Allah bak Rasulullah. Pertama, ilmu, yang kedua, mengamalkan ilmu. Manusia hadir keunoe dunia nyoe apabila sukses ilmu, sukses beramal, maka menjadi manusia yang sukses dunia dan akhirat. Gagal dalam ilmu, gagal dalam beramal, sebaiknya tidak pernah lahir keunoe dunia, berbahaya. Pakon hanjeuet keu peunghuni syurga jadi peunghuni neuraka? Karena kegagalan ilmu atau kegagalan amal. Pakon udeb lam dunia nyoe hana bahagia? Watée tapeuriksa, le karena han sép iéleumé. Maka nyoe kheueh neupeugah lé Imam Syafi'i, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Ha, nyoe lam kitab akhlak, basa manyak keu ka geutuléh deh. Bak beuet kitab akhlak. Siapa yang ingin sukses di dunia, mesti punya ilmu. Sukses di akhirat juga harus na ilmu. Ingin sukses dua-duanya juga harus na ilmu. Ha. Tanyoe nyoe mandum manusia nyoe ingin udeb lam dunia nyoe sukses dan bahagia. Maka harus na ilmu yang berkaitan dengan kesuksesan hidup. Meunyoe han sép iéleumé, maka gagal udeb. Pakon manusia jipeugét peundidikan? Ureuëng meuiman, ureuëng hana meuiman, lam donya nyoe rata nanggroe hana sepi dari dunia peundidikan. Karena butuh ilmu supaya sukses lam udeb nyoe. Supaya geutanyoe mahir bak tajalani kehidupan. Apabila hana mahir, bodoh, bangai bak tajalani kehidupan, jeuet keu manusia gagal. Maka peureulée iéleumé, peureulée dunia pendidikan. Nyang beutôi-beutôi iéleumé nyang diajarkan berkaitan dengan persoalan yang dihadapi di dalam kehidupan. Maka lam Islam menjadi iéleumé peureulée kifayah deh. Keu ureuëng Islam peureulée iéleumé kifayah yang berkaitan dengan kehidupan. Ha. Karena lam Islam na iéleumé peureulée ain, na iéleumé peureulée kifayah. Yang berkaitan dengan kehidupan, kemaslahatan udeb, dan kebahagiaan udeb manusia, umat, nyan itamong di dalam kategori iéleumé peureulée kifayah. Apabila saboh bansa gagal, saboh keuluwarga gagal, atau sidroe pribadi gagal, nyan tapeurtanyakan, peue sabab? Mungkin saja na keugagalan ilmu. Pakon keugagalan ilmu? Karena keugagalan peundidikan. Oh hai ka lheueh goe ijak sikula? Sikula SD 3 thon. Oh, paléng thon SD? 6 thon. SMP 3 thon, 9 thon. SMA 3 thon, padit thon? 12 thon. Tiep uroe woe ijak. Tapi lheueh nyan, lagée keurungkong keunong tujoh, hana meuhompong. Ha, teutahe-tahe, teutahe-tahe, hai tuoh jalani keuhidupan. Nyan peue pasai payah pareksa. Kadang iéleumé peue peurunoe. Watée jeuet keu peurumoh, han jeuet keu peurumoh nyang gét. Watée jeuet keu suami, han jeuet keu suami nyang baik. Watée jih udeb lam masyarakat, tidak menjadi manusia nyang jeuet udeb lam masyarakat. Hana jeuet keu peungganggu masyarakat, han jeuet keu sampah masyarakat. Nyan payah tapeurtanyakan, peue iéleumé lé nyang ipeurunoe. Kadang salah cara peurunoe. Iéleumé nyoe kon seukeudar meuhafai, keupeue tahafai ata hana peureulée. Lheueh tameuhafai hana teuhomé. Meunyoe iéleumé hanya keu sah jeuet keu peugawai, iéleumé hanya mangat iteurimong keu bak kantô-kantô, meunyoe hana iteurimong hana teuhomé, nyan ka rugoe. Maka beuna iéleumé nyang beutôi, nyang berkaitan dengan persoalan yang dihadapi. Meunyoe hana iéleumé gagal. Nanggroe reuloh apabila nyang uroh nanggroe nyoe hana iéleumé. Rumoh tangga reuloh apabila isi rumoh tangga nyoe dan nyang pimpin rumoh tangga nyoe hana iéleumé, dan asoe rumoh tangga hana iéleumé. Pribadi reuloh kareuna hana iéleumé. Maka peureulée iéleumé. Peureulée sukses mita raseuki. Nyan beuna iéleumé mita raseuki. Ha. Iéleumé mita raseuki nyan ka iéleumé meuhafai, si iéleumé nyang beutôi. Iéleumé nyan adakala meureumpok langsong bak ureuëng peubuet. Keujeuet takalon teuh, ureuëng langsong geumita iéleumé bak buet. Nyan iéleumé beutôi nyan. Iéleumé meukat. Nyan nyang geumeurunoe bak toke dan langsong praktek meukat, nyan leubeh beutôi geuteumé iéleumé ngon iéleumé meuhafai-meuhafai. Ureuëng ka jeuet geumeurunoe ekonomi ka S1, S2, S3, nyan dak tayue meukat han teuntée lagoe. Hai na goe iéleumé, ka iéleumé nyang langsong, aléh iéleumé peue meuhafai peue laén keudroe, hana berkaitan deungon persoalan nyang geuhadapi. Sabab iéleumé meukat kon seukeudar bloe 10 peubloe 15. Iéleumé beutaturi ureuëng sulet, beutaturi ureuëng tem bayeue utang, ya? Beutatuoh kiban cara beubloe. Kon nyang keu ngon meuhafai jih. Lagée ureuëng meulangue cit. Ureuëng meulangue jeuet keu meulangue nyoe kon ngon seukeudar geutuoh peugah cara meulangue. Ha, cara meulangue pada gasoe jeuet peugah. Ureuëng han jeuet meulangue geutuoh sit peugah cara meulangue. Hai ka beu jaroe, ka beu aki. Ha, ka beu meusigoe pih jeuet, ka beu hana meusigoe pih jeuet, macam cara. Cukup mangat tapeugah. Nyang bék tatiek lam ié, ban tatiek langsong lam. Na ureuëng geutuoh peugah bisu lom, tapi na iéleumé nyang geutuoh meulangue. Tayue peugah hana geutuoh bisu. Tapi geutuoh meulangue. Lam keunyan na iéleumé geutuoh peugah sagai hana. Kon watée ureuëng ka carông peugah haba ka beutôi that iéleumé, kadang siat tasalah tu. Ha, nyan mak peureulée iéleumé. Nanggroe gagal juga hana iéleumé. Pakon uroe nyoe nanggroe ureuëng Islam gagal talu ngon ureuëng kafé? Karena han sép iéleumé teuntang uroe nanggroe, han sép iéleumé teuntang keuhidupan dunia, maka talu. I Aceh uroe nyoe ipeugét peuet nanggroe syariat. Wah, nanggroe syariat. Peuudeb nanggroe syariat. Katanya, nyang uroe nanggroe soe? Hai peumeurintah. Nyang uroe nanggroe soe? Hai dua droe uroe nanggroe. Wakil rakyat saboh, peumimpin saboh. Nanggroe peue? Nanggroe meusyariat. Mai gobnyan na geutuoh. Na geutuoh meusyariat? Hana geutuoh. Nyan hana syariat nyan. Pakon? Teuh hana muphom syariat. Nyoe peugét bank syariat. Ya, bank perbankan syariat. Teupeuriksa mulai direktur sampai staf sampai tenaga honor, tai la tai teupeue syariat. Pakriban udeb syariat? Meupura-pura sagai kadang tu. Salah hana jiteupeue salah. Pakon? Han sép iéleumé. Mandum peureulée iéleumé. Rumoh tangga lagée nyan hi. Maka, bahaya meunyoe han sép iéleumé. Ha, jadi nyoe peureulée keuhidupan dunia, peureulée iéleumé supaya mahir menjalani kehidupan. Pertama, untuk kehidupan dunia, tanyoe butuh keubutuhan udeb. Nyoe harôh beuna iéleumé beumahir mita keubutuhan udeb. Mita raseuki, keuneuk nyoe yue mita raseuki. Meunyoe hana mahir, bahaya. Meunyoe hana carông mita raseuki, bahaya. Ujong abéh raseuki bak mita-mita raseuki. Atau meurumpok nuraka gara-gara mita raseuki. Pakon? Hana iéleumé. Boh cit kalon uroe nyoe. Na ureuëng na iéleumé bak geumita raseuki, geumita raseuki hana 24 jeuem nyan. Mulai uroe Senin buka keudè, geutôb boh limong. Ha. Nyan uroe Sabtu hana buka. Tapi péng le nyan. Nyoe cit kalon dia. Cina idéh Medan. Ha. Awak kaya-kaya nyang teuh meukat. Nyan awak nyan imeukat. Uroe Minggu hana imeukat. Uroe Sabtu paleng nyoe na awai tôb. Pi péng le jih. Pakon leubeh carông jih bak mita. Itanyoe uroe malam tapeuudeb sabe han sép. Uroe Jumat hana pri, uroe Minggu tan pri, lheueh uroe tamah malam lom. Teutanyong na péng that mutang, hana apa. Han sép pangkai, meukeue pangkai han sép, jangankan laba, meukeue pangkai han sép. Nyang na peue? Nyang na meunyoe buet meukat, sabe-sabe mita laba untuk pangkai. Nyan pangkai untuk laba, laba untuk pangkai lom. Sabe salah-salah dudoe. Laba na pangkai abéh jeuet keu toke tapéh. Jadi na laba cukup jai laba, uroe-uroe deb noe laba. Man kiban man pangkai, pangkai han sép lé, ka kureueng pangkai. Laba na. Karena pakon han sép iéleumé, sehingga kalah bersaing ngon ureuëng nyang na iéleumé. Dan nyoe bahaya. Ureuëng Islam keumaslahatan udeb nyoe, nyoe peureulée. Karena ureuëng meunyoe hana iéleumé untuk keubutuhan udeb, Nyan keuneulheueh buet peue ujong buet? Kon meulakée. Watée hana iéleumé, han seb keubutuhan, ujong meulakée kan? Meunyoe han ibi kiban, cuba. Meunyoe tapeugah gét-gét cara beutôi hase, seumeungeut. Nyoe akibat hana mahir, hana carông. Geujeuet meunyoe lam agama, peundidikan lam Islam, peuet boh glah sagai peureulée. Hana le that glah aye. Ha, beuna iéleumé untuk peuet boh glah sagai. Peurtama glah keu droe, keudua glah keu gob, lheueh nyan glah keu donya, nyang keupeuet glah u akhirat. Peuet boh glah seuleusai. Keupeue 12 boh glah, 20 boh glah meukeurôi han glah? Ya? Ha. Maka uroe nyoe teuh hireuen teuh. Jrai keudeh aneuk miet geutanyoe ipaphai. Paphai joi, paphai jih. Ka lheueh imaphai, dudoe sampoe tuwoe keudroe. Dudoe hana meuhomé ata nyan. Gara-gara sibok imaphai ata hana peureulée nyan, iéleumé peureulée in ka hana jiteupeue. Iéleumé tauhid hana jiteupeue, iéleumé fiqah nyang peureulée in hana jiteupeue, iéleumé tasawuf nyang meukaitan deungon akhlak hana jiteupeue. Nyang jiteupeue nyan meunyoe hana pat keureuja hana meuho pakék, man han teuboh. Han. Kan teuboh. Cuma ka pakat-pakat peubeutôi ata nyan. Maka takalon teuk uroe nyoe nanggroe-nanggroe ureuëng kafé, cara ididik aneuëk icok konsep lagée lam Islam. Cit tanyong bak ngon-ngon tanyoe, rakan-rakan tanyoe nyang tinggai luwa nanggroe, cit tanyong babeh pakiban dididik aneuëk miet ideh nanggroe gob. Peurtama ilée ipeurunoe akhlak. Beutôi-beutôi karakter dan akhlak ipeurunoe. Meunyoe ka gét akhlak siap diudeb kapan pun dan bagaimanapun keadaan. Meunyoe keupribadian jih ka gét. Atra imaphai nyan, meunyoe na pat ipakék, barô na manfaat. Meunyoe hana pat ipakék, teuboh. Dum ék carông ureuëng, hana akhlak, bahaya. Nanggroe nyoe han gét, nanggroe nyoe han seujahteura, dum ék carông ureuëng han sukses meunyoe gagal akhlak. Maka geupeutreun Nabi lé Allah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn geu-utus lé Allah untuk peuseumpurna akhlak. Sabab manusia nyoe na sifeuet brok bak manusia. Ha, nyoe bab akhlak peugah manusia nyoe leungkap. Meunyoe malaikat nyan tabiat geuhnyan cit gét mandum-mandum, hana brok. Meunyoe syaitan brok mandum-mandum, hana gét. Nyoe binatang meunan cit, na tabiat jih, umum jih hana gét, walaupun na nyang gét. Bak manusia leungkap na. Binatang na bak manusia, syaitan pih na bak manusia. Ya? Malaikat pih na. Meunyoe manusia, meunyoe cenderung keu sifeuet binatang, nyan leubeh bahaya bak binatang. Ureuëng meunyoe lagée leumo, leubeh bahaya bak leumo ngon leumo sendiri. Soe bahaya, bui ngon ureuëng lagée bui? Soe bahaya? Leubeh bahaya ureuëng lagée bui. Nyoe bui hana that bahaya. Nyoe ureuëng lagée bui leupah bahaya. Bui meunyoe taboh akai nyan leupah bahaya. Bui nyan tapeuduek akai bak jih, nyan sapeue han jeuet tapula lé. Tapeugét pageue, peugét tang jih koh. Tapeumanyang pageue, peugét renyun. Na akai. Pakon? Meunyoe bui ka lagée ureuëng, na akai lagée ureuëng, leupah bahaya. Meunan cit ureuëng meunyoe ka lagée bui, leupah bahaya dari bui sendiri. Ha. Meunan cit manusia, Apabila hana gét akhlak, nyan akan menjadi syaitan, akan menjadi binatang, dan akan menjadi makhluk-makhluk nyang hana akal. Lagée makhluk hana akal. Binatang na dua macam, na jumoh, na buas. Ha. Manusia pajan berakhlak, pajan barô geukheun gét akhlak, di saat terjadi keseimbangan antara sifeuet binatang ngon sifeuet malaikat, antara sifeuet syaitan ngon sifeuet malaikat. Nyoe kheueh ileumé akhlak nyoe nyang geupeurunoe. Malaikat hana makan minum. Binatang na makan minum. Bak manusia, mandua na. Hai mandua na, maksud jih na watée hana makan, na watée makan. Ha. Bak malaikat hana jumoh. Bak binatang jumoh. Ha. Bak malaikat, bak binatang na buas. Bak manusia juga na sifat buas. Ceubeue lagée rimueng. Ha. Pajan manusia berakhlak? Di saat watée buas bék lagée binatang, watée jumoh juga bék lagée binatang. Silakan pajoh eumpeuen, tapi bék lagée eumpeuen binatang. Silakan jumoh, tapi bék lagée jumoh binatang. Silakan buas, tapi bék lagée buas binatang. Keujeuet ureuëng gét akhlak, geupeugah peue hana beungéh sagai-sagai, kon cit. Gét that akhlak geuh nyan, sapeue hana beungéh geuh. Ka icok peurumoh ipeuplueng gob geuh nyan, saba ureuëng. Alhamdulillah, ka item peuplueng. Hana beungéh. Nyan na gét akhlak? Hana. Pakon? Bak teumpat nyang meusti marah, harus marah. Bak teumpat nyang tidak boleh marah, hanjeuet marah. Apabila sifat nyan ka teukontrol sesuai deungon peurintah ileumé, nyan barô gét akhlak. Nyan barô béréh akhlak manusia. Maka bak manusia nyoe peureulée ileumé supaya bék jeuet keu binatang total dan hana geutuntut pih beujeuet keu malaikat total. Tanyoe udeb lam donya nyoe butuh keubutuhan udeb, teutapi bék sampai gara-gara keubutuhan udeb jeuet lagée binatang, zalim, meunipu, dan tamak. Nyoe peureulée ileumé. Nyan kheueh nyang geukheun akhlak. Di saat manusia gagal dididik akhlak, maka beurubah jadi binatang. Jumoh, sehingga han seb-seb ata gob beukeue gobnyan mandum, adakala zalim menganiaya orang lain. Maka terjadilah kezaliman di dalam nanggroe karena hana gét akhlak. Terjadi kezaliman lam rumoh tangga karena hana gét akhlak, gagal akhlak isi rumoh tangga. Terjadi kezaliman di dalam desa karena gagal akhlak di masyarakat desa. Nyoe tugas pendidikan. Maka kafé watée kalon ureuëng Islam diadopsi konsep Islam di saat persentuhan budaya Barat ngon budaya Islam. Ha. Di setelah Perang Salib di Laut Merah, maka hinan mulai maju ureuëng kafé, dicok konsep Islam, tapi hana itamong Islam. Nyang keujeuet na takalon ideh, geutanyoe. Geutanyoe bak ngon-ngon tanyoe, bak nanggroe-nanggroe nyang maju, teutap peundidikan aneuëk miet nyang paleng dipastikan phon, paleng diprioritas phon, peugét karakter dan akhlak. Nyoe lah misi Rasulullah. Ha. Bak geutanyoe na ileumé akhlak nyan nyang geukheun deungon tasawuf. Dan tasawuf nyoe peureulée meunyangkot deungon akhlak. Ha. Meunyangkot deungon iktikeuet geukheun tauhid. Meunyangkot deungon keuhidupan dan ibadah, na lam ileumé fikah. Lam lhée boh ileumé nyan, na nyang peureulée ain, na nyang peureulée kifayah. Nyang peureulée ain beuglah mandum-mandum. Sayang umat Islam sibuk di dalam dunia pendidikan, tetapi tidak menjadi muslim karena hana pernah selesai ileumé peureulée ain. Nyoe nyang jeuet keu masalah tanyoe uroe nyoe. Ka taduek aneuëk, nyoe lôn lakée meu'ah. Walaupun nyang ka akai geutanyoe ka seupakat tapeubeutôi. Bunoe ka lheueh tapeugah, pendidikan SD padum thon? 6 thon. SMP 3 thon. SMA 12 thon. Pasti glah ileumé peureulée ain 12 thon nyan? Na glah? Hana glah kan? Cukup bahagia tanyoe. Seandai jih dunia pendidikan nyan watée tajok aneuëk bak sikula tieb siuroe sikhan uroe, tieb uroe sikhan uroe, lam jangka 12 thon, atau lam jangka 9 thon, atau lam jangka 6 thon, ka glah ileumé peureulée ain jih, na bahagia droeneuh? Hinan glah ileumé peureulée ain, hinan irumpok juga ileumé laén. Bahagia kan? Meunyoe hana glah ileumé peureulée ain, dudoe kantô pih han iteurimong, keu PNS pih han jeuet, na rugoe? Rugoe. Tapi meunyoe glah ileumé peureulée ain, adak hana jeuet sapeue ka glah ilée. Nyang meunan? Man pakon meunan dunia pendidikan tanyoe? Peue sabab? Pakon? Soe salah? Soe salah? Nyang salah orang lain. Kok mangat peusalah gob, ya? Tapi nyang salah gob ureuëng laén. Droeneuh na salah? Tupat teuh salah, hana tupat kan? Ajak-ajak tupat salah. Salah, salah, hana tupat salah. Kiban salah hana tupat, peue ata salah nyan hana muphom. Pane mungken. Salah, peue ata salah hana lôn teupeue. Kiban peugah salah hana meutateupeue pih. Nyang salah tupat teuh, hana sit tatupat. Kiban sit salah. Seubeuna jih le salah nyoe hana tateupeue. Soe nyang uroh peundidikan nyan? Soe nyang uroh? Soe? Nyang uroh sikula nyan soe? Teumpat didik aneuëk tanyoe nyan soe? Soe? Palai kula. Nyoe. Tamah gu. Cuma gobnyan nyoe mau droe keunan. Kon. Dan buet nyang geupeubuet gobnyan punyueng heuet droe geuh. Kon. Nyan taitunyok kepala dinas kan? Nyang meunan? Nyoe. Ha, dia kepala dinas. Boh ka. Man i kepala dinas pakon geupeulaku meunan, kon lagée konsep tanyoe ureuëng Islam. Peue alasan nyan? Aturan, aturan nanggroe. Aturan? Nyang meunan? Aturan nanggroe. Aturan nanggroe pat itimoh. Pat geucok lam lampôh teuh geucok. Taitimoh uroe ideh lam uteung jak cok. Nyang meunan? Soe peugah aturan? DPR ngon pemerintah. Soe piléh nyan? Soe piléh? Peue salah ureuëng piléh, peue salah ureuëng nyang tapiléh? Ha, keuh. Hana tatusoe piléh lé. Padahai hana tatusoe piléh, cukôp tatusoe piléh droeneuh. Soe-soe nyang jok péng. Kok brat neutusoe piléh? Nyang meunan? Materialis that. Nyoe lakoe-lakoe materialis, dudoe meukonflik di lam rumoh tangga, keucewa teuk. Kön takalon ileumèe, kön takalon akhlak, tapi terlalu materialis. Salah pilih pemimpin rumah tangga, hidup menderita sepanjang udép lam donya. Penyesalan hana berakhir karena kegagalan rumah tangga. Salah pilih ureuëng uroh nanggroe akan menderita tu aneuëk geutanyoe. Maka até lagée nyan peue? Kiban cara teuma? Droen jaweueb pane na ka geupeugah nyoe politik nyoe hana berkaitan ngon agama, nyoe kon urusan agama nyoe. Soe peugah? Teungku, nyan teungku nyan paléng tanyong lé, peue ka geupeugah nyan. Tanpa tasadari, geutanyoe tajok nanggroe keu kafé hana tasadari. Peue sabab? Salah, hana ileumèe. Salah piléh, pakon salah piléh? Hana ileumèe, nyang dipiléh salah, pakon? Memang hana layak untuk dipiléh. Pakon roh meupiléh hana layak untuk dipiléh? Karena yang memilih tidak punya ilmu untuk memilih. Maka reuloh nanggroe nyoe. Dudoe tarasa teuk. Lam nanggroe ureuëng Islam, aneuëk murit aneuëk ureuëng Islam, guru ureuëng Islam, tetapi harus dijalankan kon lagée konsep Islam. Peue sabab? Karena aturan kon aturan Islam. Ladôm na ureuëng peugah lom, nyoe nanggroe, nyoe nanggroe Pancasila. Kon nanggroe Islam. Nyan meudawa, tek lok meudawa. Bak peubeutôi ata salah, bak peugah-peugah peutheun ata salah. Uroe nyoe nanggroe Aceh nyoe ka ijok regulasi jih undang-undang syariat. Tinggal ureuëng Aceh nyoe mampu geupeusyariat atawa hana. Han mungken peusyariat meunyoe hana tuoh syariat. Han mungken ureuëng tuoh syariat geupeusyariat nanggroe meunyoe hana geutuoh politik dan tata kelola nanggroe. Keuneulheueh buet hana ata-ata nyan. Tanyong bak teungku, ya hana geutuoh roh nanggroe. Tanyong bak roh nanggroe, hana geutuoh agama. Keuneulheueh buet peue teuma? Saboh lam lueng nyoe, saboh lam lueng jéh, hana teuh jalan. Nyoe woe reuteuek iron lagée nyan cit. Ha, peue peugah-peugah politik, teungoh dakwah peugah politik. Hana peugah politik, peugah amar ma'ruf nahi, dan bri ileumèe teuh nyang beutôi bék salah. Ha, maka Rasulullah hadir keunoe u dunia, kon geujak robah ureuëng nyang teungoh rabé kaméng, keubah rabé kaméng. Nyang teungoh geuraja, hanjeuet lé geuraja. Kon geujak ubah ureuëng teungoh meukat, hanjeuet lé meukat. Nyoe ka trok Muhammad tamong Islam, nyang meukat ka jeuet piôh, nyang rabé kaméng ka jeuet piôh, nyang jak u blang ka jeuet piôh, tamong Islam. Kon meunan. Kiban cit. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utus gata, hai Muhammad, keucuali rahmat bagi seluruh alam. Seluruh alam masiwallah jadi rahmat ngon treun Nabi Muhammad. Kiban rahmat? Barokon ureuëng udeb lam donya, watée ujong udeb geutamong lam kuburan lubang neuraka, dudoe jeuet keu peunghuni neuraka. Teutapi ngon lahé Nabi Muhammad, peurjalanan udeb nyoe beurubah meunjadi peurjalanan keu syurga, keu cukup indah. Barokon gobnyan rabé kaméng. Gara-gara geurabé kaméng nyan trok geuh u nuraka. Deungon lahé Nabi Muhammad, geurabé kaméng nyan, gobnyan membuat bahagia di dunia dan juga selamat di akhirat. Peurunoe hai, ka keurabé ju kaméng, tapi ka meuiman. Óh lheueh nyan, watée ka rabé kaméng, bék salah-salah cara. Bék sampai gara-gara rabe kaméng meudosa. Gara-gara rabe kaméng tinggai seumayang. Gara-gara rabe kaméng hana meurumpok syurga. Gara-gara rabe kaméng rhot u neuraka. Bék gara-gara ka mita raseuki meurumpok neuraka. Rugoe, menderita dan menyesal untuk selama-lama jih. Maka geupeurunoe lam Islam. Oh droe meukat. Hana jak u seumeujid 24 jeuem, teutapi geupeurunoe cara meukat. Bék gara-gara meukat tinggai seumayang. Watée meukat nyan beujeuet keu ibadat beuna iéleumé. Duek i keudè meukat nyoe kon mita dosa, tapi mita pahala. Nyan beuna iéleumé. Maka geupeugah tadi si Imam Syafi'i, "Man aradal akhirata fa alaihi bil ilm." Jeuet tamita akhirat i blang? Jeuet, tapi beuna syarat, kiban cara beuna iéleumé jak u blang nyan beujeuet keu pahala. Beuna iéleumé. Hana meurumpok padé, tapi meurumpok pahala. Hana kaya bak tameukat, tapi kaya akhirat gara-gara meukat. Nyan beuna iéleumé. Maka geupeugah lé Imam Syafi'i, "Man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi." Mita akhirat nyan hana khusus di masjid tok. Han mungken manusia nyoe beulam masjid mandum-mandum hana soe jak u blang lé. Mungken? Mungken? Meuseu trok lôn nyoe dakwah. Hai, oh, ureuëng gampông Bambi, oh, han jeuet jak u blang lé. Droe nyang meukat ka jeuet piôh keudeh meukat. Nyoe tatamong sulok mandum-mandum bék tawéh-wéh inan. Bék jak u blang lé, bék jak meukat lé, nyang peugawée bék keureuja lé. Yue piôh mandum-mandum. Nyan peue keujadian kira-kira? Nyang pak keuchik, ilôn bék lé keuchik, jak u seumeujid. Treun keudeh dari pak keuchik. Pak camat pih piôh. Polisi pih piôh, tamong Islam mandum-mandum. Nyan peue keujadian? Boh pane taék taibadat ma. Ban ka deuk ék taibadat. Ureuëng teungoh deuk tapeugah fadilah seumayang duha, ék deungoe. Nyan, breueh i rumoh hana meupat lom, keucok uroe pih hana meupat. Keu untuk seupôt pih hana meupat, geuteubiet i rumoh ka iwasiet ideh i rumoh campli, sira. Macam ka iwasiet ideh. Ingat nyan, meukeubreueh hana meupat, bék lé keu campli. Trok ureuëng nyang peugah nyoe seumayang duha dek bunoe pahala, geuteumé deungoe. Nyang geutijok u rumoh teuh, hana sapeue na lom. Hana mungken. Na memang ureuëng nyang khusus ibadat, tetapi tetap na ureuëng nyang kehidupan cara laén. Kullu ya'malu ala syakilati. Semua beramal seperti bentuknya masing-masing. Islam datang untuk mengajarkan apapun profesimu, peue mantong keureuja gata, beutareumpok syurga. Maka peugah, ureuëng meukat nyang peureulée akhirat beuna iéleumé meukat. Ureuëng jak u blang nyang peureulée keu akhirat beuna iéleumé jak u, teuh iéleumé nyan, nyang keuh iéleumé Islam teuntang nyan. Maka lam iéleumé Islam leungkap geupeurunoe. Uroe nyoe taeu teuk ureuëng Islam di gampông lôn mungken, gampông nyoe hana. Watée geuneuk meukawen, geuneuk meurumoh tangga, hana iéleumé Islam teuntang rumoh tangga. Ladôm na watée ka geuneuk meukawen, ka jak meurunoe beu 20. Ka jak meurunoe doa seumbah, tageutés eunteuk lé kuakét. Takot han geutem peunikah. Iéleumé doa seumayang adak hana meukawen pih wajéb. Meuucap dua kalimah syahadat, nyan hana meucéh meukawen. Tapi khusus iéleumé teuntang rumoh tangga, sidroe suami, peue hak dan keuwajéban, nyan beuna iéleumé. Kiban cara bék zalim dalam rumoh tangga, bék meuilée nyang aneuëk gob. Na hak dan keuwajéban, na iéleumé husnul muasyarah berkaitan dengan akhlak. Nyang peurumoh lagée nyan cit. Beuna iéleumé. Nyoe na soe didik ata nyoe? Jareueng ata nyan. Nyang na, tanyoe teuh neupeukawen aneuëk, Tapi daerah lôn, bèk teupèh até ni, daerah nyoe hana, pi toe-toe até dua kampung. Nyoe ka rayeuk i Daraz, nyoe tapeukawen ka na siat. Ha, nyang agam pih nyoe, nyoe ka, nyoe tapeukawen, nyoe ka bèrèh, nyoe ka jeuet peukawen. Peukawen laju. Paléng do'oh, ka ido'oh mita raseuki. Peurtama ido'oh mita eumpeuen, nyang keudua ido'oh meuaneuk. Dua pue sagai ukoran peukawen ureueng. Nyan gohlom ureueng Islam nyan, gohlom manusia lagèe nyan. Sabab meunyoe tu'oh mita eumpeuen ngon tu'oh meuaneuk, adak meumanok pih tu'oh si mita eumpeuen, tu'oh si meuaneuk. Sikula tai jak meu-SD, meu-TK tai manok nyan. Pih pacaran wai meuaneuk, wa-wa blah beuneuk sigoe. Siat meuaneuk. Manusia kan lagèe nyan. Harus na ileumèe. Meunyoe hana ileumèe, bahaya. Geujeuet takalon teuk. Ha, karena hanseb ileumèe lam kehidupan rumoh tangga, hana standar minimal peureulèe nyang wajéb meurunoe dan beudosa hana meurunoe, maka terjadilah kehancuran rumoh tangga. Hanseb ileumèe, hanseb akhlak. Sehingga takalon teuk, jameun roh gohlom meukawen tari keudéh. Nam padit thôn meukawen siat ka tuha, pajih lakoe parah that leupah parah akai. Meunan cit nyang ureueng agam lheueh tameukawen, lheueh tameukawen siat ka meuri tuha, pajih paih brôk akai inong. Hai, hai, tajok kan ulèe meukru sabé-sabé. Woe rumoh kon, ijak pulom nyoe uroe nyoe, han tadhom tajok pih meunyoe jameun, watèe pèp-pèp jeuet tateubiet u meulasah. Uroe nyoe boh pané teuma na SMS. Ya. Hon tatajok kali SMS. Kheun nyoe kheun jih. Baca cetak até i-eu HP lagèe i-eu bulu sudong susah nyoe kai pèp-pèp peurumoh teuh. Meunah nyang peurumoh. Nyoe akibat hana sép ileumèe. Boh keupeue sép peundidikan ka 12 thôn jih. Meunyoe keureuja kantô hana teuntèe, nyang kana hana mupat, nyang laén teungoh trok. Lapangan keureuja nyan gohlom teuntèe, nyang teuntèe nyang inong jeuet keu peurumoh, nyang agam nyan jeuet keu lakoe, jareueng nyang han jeuet keu lakoe. Yo, nyan lapangan keureuja ilèe phôn. Nyang ka pasti lapangan keureuja nyang inong jeuet keu peurumoh. Nyang han jeuet leubeh niet ketimbang nyang jeuet. Lapangan keureuja nyang agam, nyang pasti peue? Jeuet keu lakoe kan? Maka ileumèe lapangan keureuja nyan beuna. Akhir jih salah dalam mita ileumèe. Ha. Maka, meunyoe geutanyoe tameurunoe ileumèe lam Islam nyoe leungkap, maka geubagi ileumèe lam Islam, peureulèe ain, peureulèe kifayah. Peureulèe ain nyan beuna mandum-mandum beuglah na ukoran droe. Ha, meunyoe hana glah ileumèe peureulèe ain nyan, nyan dosa. Hana mita ileumèe nyan. Cuman ileumèe peureulèe ain nyan na dua macam. Na mutlak, siapa pun. Na hana mutlak, tergantung ureueng. Miseue jih, ureueng ka geumeulayeue meukat, nyan ka peureulèe ain ileumèe meukat, ileumèe Islam meukat. Kon seukeudar ileumèe bloe 10 peubloe 15. Tapi bab meukat, toh haleue jih, toh hareuem jih, toh sah jih, toh hana sah jih, pakiban syarat dan rukun, hinan na jual beuli, hinan na pinjam meuminjam, hinan na kongsi dan sebagai jih, nyan beuna ileumèe teuntang nyan. Meunyoe hana meurunoe ileumèe nyan, langsong geujak meukat, dosa hana mita ileumèe. Sehingga melakukan yang haram tanpa tahu. Man watèe jak meukat na mita ileumèe nyan? Na nyoe ka jeuet mita raseuki nyoe. Peue meunurot droe sah hana, hana cara nyoe sang payah tameukat. Silakan meukat. Tetapi meunyoe ka meukat, peureulèe ain ileumèe nyang berkaitan ngon meukat nyan. Persis lagèe ureueng keuneuk jak u haji. Meunyoe hana péng, gohlom kaya, han jeuet jak u haji, hana mungken geujak u haji, nyan hana wajéb meurunoe manasik haji. Tapi ban ka kaya, ka na péng mampu jak u haji, ka geuneuk jak, nyan ka wajéb peureulée mita iéleumé tata cara beuramal haji. Ka wajéb. Geujak aju keudeh hana geumita iéleumé. Peurtama, dosa hana mita iéleumé. Karena ka keuwajéban mita iéleumé. Hana mita iéleumé dosa. Óh lheueh nyan watée han glah haji, nyan saboh dosa teuk. Dosa hana mita iéleumé saboh, dosa watée peubuet haji hana sah. Maka nyang peureulée iéleumé, nyoe peundidikan nyoe, nyoe soe peurunoe? Mungken Ayah Sop, na ureuëng meunan jak Ayah Sop peurunoe. Hana, barô béreh ci rot. Dunia pendidikan untuk ureuëng Islam beulagée Islam. Tapi han pernah terjadi lagée Islam meunyoe apabila ureuëng Islam han geutuoh manfaatkan kekuatan politik untuk kekuatan Islam. Hana soe peurunoe, gadoh tapeugah, nyan keu urusan agama. Sehingga taeu teuk nanggroe ureuëng Islam uroe nyoe gadoh keumaslahatan ureuëng Islam. Nanggroe jeuet nanggroe ureuëng Islam, atra takafé mandum-mandum. Pakon hana geupakée rumus Islam dan iéleumé Islam? Jadi peungeut lé gob nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée peurunoe uroe nyoe. Meunyoe jak ngon seumeubeuet, ladôm na ureuëng peugah meunoe, "Hai untuk tapeudong agama nyoe, tapeubeuet ureuëng mandum. Mandum ureuëng tapeubeuet." Mangat that nyoe meunan tajaweueb, tapeubeuet nyang hana teuoh. Teuntang kiban tapeubeuet ureuëng mandum, hai soe-soe tem jak. Boh hinoe nyoe acara malam nyoe, nyoe deb noe masyarakat inoe. Nyoe. Nyoe. Nyoe kabeh mandum trok keunoe. Kiban tapeubeuet ureuëng mandum. Nyang droen trok-trok keunoe ka seuiek-seuiek nyoe, nyang kleuek-kleuek jih pajan tarumpok. Singoh tapeugah acara lom, droeneuh lom nyang trok. Kan? Hék ijak Ayah Sop, ureuëng sat-sat meurumpok. Nyang kleuek-kleuek jih hantom meurumpok meusigoe. Nyang meunan, peue sabab han sép keukuatan dakwah Islam? Pakon? Karena keukuatan dakwah Islam uroe nyoe hanya lewat keukuatan iéleumé tok. Han sép keukuatan harta, han sép keukuatan péng, han sép keukuatan keukuasaan. Padahai Rasulullah geupeuhadir keunoe u dunia untuk geupeurunoe manusia nyoe, peue mantong profesi, teutapi beujeuet keu amal dan peujuangan agama. Droeneuh peumimpin. Nyoe ureuëng Islam, Islam, keukuatan peumimpin droeneuh pakai untuk Islam, marwah kepemimpinan pakai untuk kebaikan-kebaikan nyang geupeurintah lé Allah. Droeneuh jeuet keu DPR, neupeujuangkan Islam lam DPR nyan. Droeneuh ureuëng peugah atoran, neupeujuangkan Islam peugah atoran nyan. Bék peudaleh nyoe nanggroe Pancasila. Hai, nanggroe, nanggroe Pancasila, teutapi le ata Beulanda dum. Kan? Huköm nanggroe keu ureuëng Islam, huköm Beulanda. Tapi karena ka jeuet ipeugét keu undang-undang, hana lé ikheun huköm Beulanda, ka ikheun huköm Indonesia. Tapi huköm Islam, apabila ka jeuet keu huköm positif, ka itamong di dalam undang-undang, lewat sistem, hana lé geukheun huköm Islam, huköm nanggroe, teutapi nyan huköm Islam. Jadi ureuëng Islam keunong peungeut sabé-sabé. Karena pakon? Han sép iéleumé, hana soe peurunoe. Ha. Han sép keukuatan ngon seumeubeuet tok. Boh nyoe seumeubeuet tok péng tan. Pajan kong agama? Meunyoe ureuëng jak beuet mandum, jak beuet mandum uroe nyoe. Nyan hana dayah, han lôt. Nyoe biet-biet jak beuet keu jak sikula. Oleh nyan mandum ureuëng jak seumeujid, nyan jangankan seumeujid, lampôh seumeujid han lôt. Seumeujid nyang kana uroe nyoe, ci jak mandum ureuëng, ureuëng Islam nyang na inoe di Aceh. Nyang ubé seumeujid nyang kana uroe nyoe jak mandum. Ék lôt seumeujid, lampôh seumeujid han lôt. Man uroe nyoe ka meunan, meupeunoh han seumeujid. Pakon? Karena ramé that ureuëng peurayeuk seumeujid ngon ureuëng peuubeuet seumeujid. Soe nyang peurayeuk seumeujid? Ureuëng hantom jak seumeujid nyang keu tukang peurayeuk seumeujid, sabé han sép ureuëng seumeujid. Maka uroe nyoe payah Pergerakan sepakat peubuet seumeujid, bék peurayeuk lé. Kiban peubuet seumeujid, jak u seumeujid supaya ubeut bék lôt, bék lôt seumeujid nyan, dak beuraya that beubék lôt, nyan ka peubuet, bék gadoh peuluwah-peuluwah seumeujid. Geutanyoe bak ureuëng nyang hana watée Jumat, hana geujak. Peubuet neuh teungoh peuluwah seumeujid nyang beutôi. Droen peubuet di gampông lôn bagian peuluwah-peuluwah seumeujid. Pakon? Pakon droen peuluwah seumeujid? Pakon geuh buet neuh berarti droeneuh? Hai hana tom lôn jak seumeujid. Luwah seumeujid. Han sép ureuëng. Ha, nyang carông ureuëng nyan, yue peugah nyan, tom-tom jak seumeujid, peugah ju, droeneuh kiban peue keugiatan gampông. Peuluwah-peuluwah seumeujid keudroe lôn. Pi bék peugah, hana tom jak seumeujid, peuluwah seumeujid peugah. Mantong tatanyong pakon peuluwah, hantom kujak seumeujid deungoe. Ha. Maka nyoe peureulée. Keuneuk leubeh uroe nyoe peureulée peue? Ileumé. Dalam segala hal peureulée ileumé. Nyoe kheueh nyang maksud geupeugah lé Syafi'i. Peureulée keu donya beuna ileumé supaya geutanyoe bahagia di dunia. Peue ileumé supaya bisa sukses di dunia. Peureulée keu akhirat juga harus ada ilmu. Peureulée keu dunia dan akhirat juga dengan ilmu. Tanyoe peureulée keu akhirat tok, nyan na ileumé, tok tanyoe bahagia akhirat. Peureulée donya dan akhirat, pih beuna ileumé mandua, maka butuh na ileumé. Maka majlis ileumé nyan majlis nyang terpenting untuk menyukseskan manusia nyoe donya dan akhirat. Nyang ileumé nyan mandum na di dalam lhée boh jeunés ileumé. Saboh tauhid, nyang keudua fikah, nyang keulhée tasawuf. Droen watée peugah tasawuf sang-sang bak muhasabah tok. Memang nyoe watée peugah bab zikir, bab fadilah nyoe, bab akhlak nyoe memang. Teutapi kon nyan tok. Ha, keu peungusaha na tasawuf. Kiban sidroe peungusaha beujeuet keu sufi. Peungusaha sufi beda ngon peungusaha mutajarrid, beda deungon ahli tajarrud. Mandum tasawuf. Sabab tasawuf nyoe ileumé nyang berkaitan deungon akhlak yang harus dimiliki oleh siapa pun. Beda ureuëng, beda tasawuf jih. Tajak u blang. Beumeutasawuf, nyang bék meunoe nyang meutasawuf teumeuratéb tok. Até seumeujid abéh tasawuf, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istighfar 100 goe. Tasbeh 33. Khusyuk keudeh, watée tajak u blang, abéh ié lam umong gob taplah, duek-duek lam umong tengok. Han sép pahala nyoe untuk bayeue dosa jih. Pakon tasawuf roh seumeujid tok. Tajak u blang hana tasawuf lé. Meunan cit bak meuratéb, bak puasa sunat, kôm tasawuf ureuëng. Watée geumeukat, meusaboh ré geupeungeut ureuëng. Han sép dosa meukat, han sép pahala meuratéb nyoe untuk bayeue dosa bak zalim, bak meukat. Kiban ideh, kiban tasawuf ideh. Nyang beuna ileumé nyoe keu ileumé nyoe peurunoe. Man até tameurunoe ngon peugét watée musim peringati Maulid. Aneh até. Mulai dari manyak kon didik, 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 didik. Supaya beutôi-beutôi ngon ileumé nyoe lah menjadi bahagia dunia dan akhirat. Karena pakon neupeugah, pakon meunan? Karena Nabi neupeugah, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan, jalan ke syurga adalah ilmu. Itulah ilmu nyang na lam Al-Quran, nyang na neupeugah lé Rasulullah, nyang dudoe geupeusapat lé ulama di dalam lhée boh jeunés ileumé, tauhid, fikah, tasawuf. Cuman, geutanyoe kadang-kadang watée tapike, tauhid, fikah, tasawuf nyoe hanya seukeudar ileumé ibadah, nyan kon salah. Luwah jih ileumé nyan. Ha, sehingga taeu mantong lam fikah kon cuma ileumé taharah ngon ileumé cara seumbahyang puasa tok, tapi na ileumé munakahat, na ileumé muamalat, na ileumé teuntang huköm publik jinayat. Mandum na. Cuman sang-sang. Pike nyoe bab fikah bak seumayang tok. Hana, dalam semua aspek kehidupan harus sesuai dengan ilmu supaya perjalanan udép nyoe menjadi perjalanan ke syurga. Udép nyang sukses dan bahagia apabila tanyoe ék tapastikan udép nyang geutanyoe jalani mulai lahé sampai berakhir dengan kematian, perjalanan jih adalah perjalanan ke syurga. Itulah arti dari udép dunia. Apabila hana ileumé, jahé, tanpa tainginkan, tanpa tasadari, udép nyang geutanyoe jalani menuju neuraka. Tanpa udép hana rhot u neuraka. Gara-gara lahé keunoe u donya maka rhot u neuraka. Peue sabab rhot? Lahé keunoe u donya membiarkan diri di dalam kejahilan. Kon pencinta ilmu, kon pencari ilmu. Maka alhamdulillah, tanyoe nyoe neubi lé Allah ureuëng nyang neubi até galak keu ileumé. Taikuti ileumé nyan, nyoe kheueh arti dari udép. Meuhan sebaiknya tidak pernah dilahirkan oleh ibu, tidak pernah geutanyoe lahé keunoe u donya, atau leubeh bahagia geutanyoe maté rumoh teuh manyak. Nyoe uroe nyoe ka tuha ka stres teuh. Ya? Lalu tanyoe kiban droeneuh udép, na seunang, na bahagia, pane lôn lé manyak ku kon susah ku. Thon tuha meudeurita ku sabe-sabe, mangkon neumita neumaté ju keudeh, han tatijeuet, dosa dum. Keuneuk lé buet stres udép nyoe. Taudép susah, tamaté han tatijeuet. Ka ya? Meudék maté roh manyak ka leubeh bahagia, hana dosa kan? Meuseulông sendiri kan, lôn pike. Cok teuh meunyoe ka udép lam donya nyoe, donya leupah reuloh ka. Meudék maté roh gohlom balek mandum sukses, hana teumakot-teumakot teuh. Nyoe uroe nyoe ka tuha teuh. Ka teulanjur balek. Peutama ilée meunyoe maté hana iman, seulamanya dalam neuraka. Meunyoe maté hana sukses taubat, neuazeueb lam neuraka. Dudoe barô jeuet mantan neuraka, jeuet keu penghuni syeuruga, pih mantan, mantan neuraka. Ha, ka lheueh seb jrat di lam neuraka. Man meunyoe maté roh manyak, roh gohlom balek, ka pasti asoe neuraka kan? Ini asoe neuraka. Pasti asoe syeuruga. Man hana amai, hana peue-peue, jeuet keu preman syeuruga pih hana peue-peue. Hai nyang preman tapi lam syeuruga deh. Hai seumayang tan, phala nyoe tan, phala jéh tan, hana tabeuramal lom. Adak preman-preman lam syeuruga ketimbang lam neuraka. Jadi pasti. Maka uroe nyoe tameudoa sabe-sabe, beuhusnul khatimah, beusukses taubat sigohlom tamaté. Nyoe seubeunajih persoalan nyang paleng inti nyang akan tahadapi. Dunia nyoe sementara, susah siat sagai, seunang pih siat sagai, akan berlalu takuba. Tetapi na masalah besar nyang tahadapi. Dikeue geutanyoe na hisab, dikeue geutanyoe na haru-hara padang mahsyar, di depan geutanyoe na neuraka. Kubu pasti. Maté pasti, azeueb kubu nyan pasti, padang mahsyar pasti. Bék gara-gara tacari takejar keubahagiaan udeb nyang hana pasti, lupa nyang pasti. Maka butuh ilmu, inti jih uroe nyoe geutanyoe cok keusimpulan, ilmu nyoe tamita supaya tapastikan bahwa sisa udeb geutanyoe ke depan menjadi udeb yang terbaik dan udeb yang membahagiakan. Ha, nyan mantong nasihat daripada lôn tuan bak malam nyoe. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab.